Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku entrega tan pesoál saúde hamutuk 82 ba Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médika. Prezidente Júri Júlio dos Santos hatete, ohin Institutu Nasionál Farmásia Produtu Médiku entrega tan pesoál saúde hamutuk 82 ba SNAEM, hodi atende komunidade ne'ebé durante ne'e hakilar kona-ba atendimentu. Enkuantu ba prosesu munisipál sira, ohin loron hakotu tan entrevista profisionál ba munisípiu Ermera, entaun hela munisípiu tolu mak seidauk, maibé sei remata iha loron 15 fulan ne'e. Ita ka selesaun ba iha prosesu rekrutamentu. Di'ak, obrigadu. Hanesan baibain ha'u dehan prosesu rekrutamentu ne'e la'o maka'as loos. Mezmu ke komisaun ne'ebé hanaran CPC, membru ne'e mak na'in lima de'it, maibé ami duni maka'as loos. Iha semana kotuk hanesan ha'u dehan ita entrega ona 229 pessoas ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Ohin, dia 8, ita entrega tan 82 pessoas ba iha servisu SNAEM, servisu ambulánsia ne'ebé durante povu sira hakilar atendimentu, ko'alia kona-ba atendimentu sira, entaun ohin ita entrega tan ema 82 ba iha SNAEM, atu nune'e sira bele kontinua servisu. Prosesu munisípiu sira, ohin dia 8 ita hakotu tan entrevista profisionál ba munisípiu Ermera, signifika hela munisípiu tolu de'it. Munisípiu tolu ne'e ita sei remata dia 15, no ita duni maka'as para bele halo hotu lalais, no ita sei selebra kontratu ho munisípiu sira. Karik sei remata ba hira? Ita entrevista profisionál dia 15, dia 15 lokraik remata ona ba munisípiu hotu, a nivel munisipál ne'e hotu ona. No ita haree fila fali sira-nia valór sira, ita haree no ita sei cek di'ak, depois ita publika fila fali para preparasaun ba selebra kontratu. No iha loron 8 fulan Marsu tinan ne'e, sei halo kolokasaun pesoál saúde hamutuk 863 ba munisípiu sira ne'ebé ba servisu munisipál nian, la inklui ba ospitál referál sira. Portantu, ba ospitál referál sira sei koloka tuir mapamentu ne'ebé iha. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.